Witajcie w podróży do przeszłości, do czasów, gdy komputery miały duszę, a granie wymagało wyobraźni i odrobiny technicznej magii. Dziś przeniesiemy się do lat 90., w których każdy megahertz miał znaczenie. Z pełnym impetem wchodzimy w erę 32 bitów. Porozmawiamy o 486. To film, do którego przygotowywałem się naprawdę długo. Wiem, że wśród moich subskrybentów jest spora rzesza fanów retrotechnologii. Od niej właściwie zaczynałem moją przygodę na YouTube i obiecuję już teraz systematycznie odkurzać jakieś eksponaty z mojej szafy. W tym filmie przyjrzymy się, jak procesory 486 zmieniły oblicze komputerów osobistych, jak szyna VLB przyspieszyła działanie systemów. Przeniesiemy się do ery, która zmieniła oblicze współczesnych, albo może zdefiniowała bardziej oblicze współczesnych komputerów i gier. W historii rozwoju technologii komputerowych niektóre przełomy na zawsze zmieniają krajobraz branży. Jednym z takich momentów było niewątpliwie wprowadzenie przez firmę Intel w roku 1985 procesora 386, a więc pierwszego procesora x86 z obsługą 32-bitowych instrukcji. Dzisiaj jednak historię zaczniemy od roku 1989 i debiutu pierwszego procesora z rodziny Intel 486 modelu 8486DX o taktowaniu 25 MHz. Intel, the computer inside. A w maju 1990 roku modelu o taktowaniu 33 MHz, który posiadam w swoich zasobach. Ten 32-bitowy procesor nie tylko kontynuował dziedzictwo swojego poprzednika 386, ale także wprowadził szereg rewolucyjnych ulepszeń, które znacząco podniosły wydajność i możliwości komputerów osobistych. Dzięki integracji 8 KB pamięci podręcznej cache poziomu pierwszego oraz od teraz wbudowanemu koprocesorowi matematycznemu, 486 stał się kamieniem milowym w erze nowoczesnych PC. Niestety miał jedną wadę, był za drogi, nawet dla Amerykanów, wliczając inflację kosztował w granicach $1500 i zdecydowanie można go nazwać produktem luksusowym. W 1991 roku AMD dodał do swojej oferty mocno ulepszony 386DX40, a więc model o taktowaniu 40 MHz i chociaż brak pamięci podręcznej ograniczał jego możliwości, 486DX był za drogi i domowi użytkownicy zmuszani byli wybierać starszą architekturę. Był bardzo popularny właśnie wśród użytkowników domowych z powodu zaskakująco dobrego współczynnika ceny do wydajności, a w zastosowaniach biurowych jego moc obliczeniowa mogła być zwiększona poprzez dodanie niedrogiego koprocesora matematycznego, inaczej FPU, a dokładnie model 387DX. Intel nie chciał jednak pozostać obojętny na ten segment i wydał procesor 486SX w 1991 roku jako tańszą alternatywę dla swojego flagowego modelu 486DX. 486SX został pozbawiony zintegrowanego koprocesora matematycznego, co obniżyło znacząco produkcję i finalną cenę procesora. Dzięki temu stał się bardziej przystępny cenowo dla użytkowników domowych. 486SX był strategicznym posunięciem Intela, które pozwoliło firmie na dotarcie do nowej grupy klientów, jednocześnie utrzymując wysoką marżę na droższych modelach. I chociaż nadal wiązało się to ze zmianą płyty głównej, najbardziej popularny model 486SX25, czyli model o taktowaniu 25 MHz, zapewniał w większości scenariuszy wyższą wydajność nawet od najmocniejszego 386DX40 od AMD. Pierwsze modele 486SX tak naprawdę posiadały koprocesor, został on tylko wyłączony. Widać to dobrze na zdjęciach matrycowych. Model DX oraz SX są niemal identyczne w swojej budowie. Dopiero w późniejszych wersjach SX prawa strona została przerobiona i brakuje w niej FPU. Nieoficjalnie mówi więc się, że model SX był tak naprawdę produkcyjnie wadliwym modelem DX-a z uszkodzonym FPU. Tym samym Intel upiekł dwie pieczenie na jednym ogniu. I chociaż ta teoria nigdy nie została potwierdzona, do Intela trochę mi to pasuje, szczególnie po ostatnich wydarzeniach z 13 i 14 generacją. 486, mimo iż debiutował w 1989 roku, w Polsce rozpowszechnił się dopiero w latach 94-96 i to głównie za sprawą klonów takich jak AMD, Cyrix czy Texas Instruments. Według magazynu Bytek z początku 1994 roku w polskich domach najczęściej wybieranym komputerem nadal był 386, i to często ten gorszy model w wariancie SX. Między innymi w Polsce proponowano jeszcze rozwiązania pośrednie. Procesor 486DLC to świetne rozwiązanie, które wymyślił Cyrix. Pomimo iż oparty na rozwiązaniach architektury odpowiadającej 486,
z jego zestawem instrukcji ze zintegrowaną pamięcią podręczną pierwszego poziomu, chociaż było jej mniej, bo raptem 1 KB, procesory Cyrixa przeznaczone były do płyt głównych pod procesory 386, oferując znacznie wyższą wydajność niż już omawiany AMD 386DX40. Od teraz mogłeś zwiększyć swoją moc bez zmiany całej platformy i dorównać Intelowemu 486SX25. Do takiej konfiguracji można było oczywiście dołożyć osobno koprocesor, który jednak wydajnością odstawał od tego zintegrowanego w modelu 486DX. Rok 1992 to kultowy 486DX2 o taktowaniu 66 MHz. Procesor, który stał się ikoną ery komputerów osobistych i jednym z najbardziej rozpoznawalnych w historii. Dzięki podwójnemu mnożnikowi zegara, stąd DX2, procesor działał z częstotliwością 66 MHz, świetnie radził sobie w środowisku Windowsa 3.11, był również wystarczający do pracy z Windowsem 95 oraz większości gier do połowy lat 90. W 1994 roku Intel, mając już swoje Pentiumy, po raz ostatni wydał jeszcze procesor w architekturze 486. DX4 jest ulepszoną wersją procesora 486 z pamięcią cache 16 KB, który rezygnuje z oznaczenia 486 w nazwie. Prawdopodobnie wskutek potyczek sądowych z AMD dotyczących znaków towarowych. Co ciekawe, tym razem DX4 wcale nie oznacza mnożnika razy 4, mnożnik był razy 3. Naturalnie AMD miało swój odpowiednik, wydany w tym samym roku model AM486DX4. Na przebitkach widzicie egzemplarz o taktowaniu 100 MHz. Na początku dostępny był wariant z pamięcią cache pierwszego poziomu 8 KB, później również 16 KB. Pojawiło się również logo Windowsa 95 zachęcające konsumentów do zakupu. Pojawiły się również wersje m.in. od Cyrixa czy Texas Instruments. W 1995 roku Intel postawił już wyłącznie na swoją serię Pentium, rozwijając linię pod socket 7. Oraz wydając potężnego Pentiuma Pro na dedykowanej podstawce oznaczonej jako socket 8. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Niestety aktualnie dużo ich się już nie zachowało. Jest duży, ciężki, stąd też poszedł na recykling złota. Sporo osób swoje sztuki przetopiło, a szkoda, bo to piękny kawałek technologii. Mój egzemplarz to wariant z pamięcią 256 KB i zachował się w fantastycznym stanie. Z racji na cenę całej platformy przeznaczony był głównie do serwerów i najszybszych komputerów domowych. Swoją budową przypominał bardziej model Pentiuma 2, który również posiadał już wbudowaną pamięć cache L2. AMD natomiast w 1995 roku postanowiło jeszcze powalczyć o klienta z poprzedniej generacji, wydając model, uwaga, czytam, AM5 X86 P75 AMD X5 133 ADW, znany również jako 586. Mnożnik w tym modelu wynosił tym razem już 4. 133 to taktowanie, które w tym modelu na nowszych płytach bez większych trudności mogliśmy podbić do 160. Oznaczenie P75 natomiast to porównanie do odpowiednika Pentiuma 75. Tutaj również nie zabrakło logo Windowsa 95. Cyrix również wydał swój model, był nawet lepszy, z tym, że miał większe problemy z kompatybilnością na starszych platformach. Kolejna era to już tylko socket 7 i procesory na czele z AMD modelem K5, popularny Pentium 133 z roku 1995, czy późniejszy 166 lub np. 200 z zestawem instrukcji MMX. To już jednak historia na inny odcinek. Jak widzicie, był niezły bałagan, kilkadziesiąt modeli procesorów o różnym napięciu 3,3V, 5V, z FPU, bez FPU, a to dopiero początek drogi, kupujący musiał podjąć jeszcze kilka innych kluczowych decyzji, to jednak omówimy już na konkretnym przykładzie. Zaszliśmy jednak już za daleko i cofnijmy się kilka lat wstecz.
Przygotowałem dla nas dzisiaj dwa moje ulubione, w pełni odrestaurowane komputery z procesorami 486DX2 o taktowaniu 66 MHz. Pierwszy to nasza rodzima produkcja, kultowy Optimus z obudową w stylu desktopowym. Uważam, że lepiej oddaje epokę i osobiście w tej formie podoba mi się bardziej. Nie zabrakło również kultowego przycisku Turbo, którego funkcję omawiałem przy okazji filmu o 286, link zostawiam u góry oraz w opisie. Przy okazji zapraszam do subskrybowania, pozwala mi to, drodzy widzowie, na tworzenie dla Was coraz lepszych materiałów. Drugi komputer to klasyczny składak w równie pięknej, dużej obudowie typu Tower i już wyposażony w napęd CD-ROM. W Optimusie natomiast znalazło się jeszcze miejsce dla dyskietki 5,25 cala obsługujące pojemności 1,2 MB. Komputery wyposażone są w 256 KB pamięci Cache L2 instalowanej w postaci 28-pinowych kostek bezpośrednio w płytę główną. Pamięci te odgrywały znaczącą rolę w wydajności zestawów, to maksymalny rozmiar obsługiwany przez płyty główne. Mamy również szybkie 32-bitowe złącza VL Bus, a w nich zainstalowane karty graficzne oraz kontrolery I/O. Poprzednio w filmie o 286 nie zaglądałem do środka, a prosiliście w komentarzach. Tym razem więc wyciągam wnioski, zatrzymamy się tutaj na dłużej, tym bardziej, że jest na co popatrzeć. Model Tower będzie lepszym egzemplarzem pokazowym, zbudowałem go tak, by cieszył oko, dlatego jedyną zmianą względem oryginału z lat 90. jest zastosowanie wąskich taśm dla stacji dyskietek oraz dysku twardego i napędów. Normalnie w użyciu były głównie długie, grube, szare taśmy zasłaniające poszczególne komponenty. Płyta główna 486 SLB VESA na popularnym chipsecie SIS85C471 nie posiada regulatora napięcia i może pracować wyłącznie z procesorami 3,3 oraz 3,45 V. Obsługuje pamięci 30-pinowe typu SIM. Zainstalowane mamy 8 modułów po 1 MB, co daje nam łącznie 8 MB pamięci o prędkości 60 nanosekund. Był to kluczowy parametr określający wydajność pamięci do połowy lat 90. Dopiero wraz z pamięcią synchroniczną typu SDRAM jej szybkość jest określana w megahercach, czyli częstotliwości zegara. Procesor to wspomniany 8486DX266 produkcji Intela. Do tego modelu zalecany był już radiator, chociaż w wersji takiej jak ta 3,3 V mógł teoretycznie pracować bez. Pamięć cache poziomu drugiego znajduje się tutaj. Zainstalowanych jest 8 modułów 20-nanosekundowych o maksymalnej obsługiwanej pojemności 256 KB. Fabryczną baterię do podtrzymywania ustawień BIOSu usunąłem, nie zdążyła narobić większych szkód. Niestety większość płyt nie dotrwała do dzisiaj właśnie z powodu rozlania się elektrolitu i uszkodzeń ścieżek na płycie. Skorzystałem z obsługiwanej przez płytę opcji zewnętrznej baterii. Na wyposażeniu mamy również 6 złączy ISA 16-bitowych, w tym 3 zarezerwowane dla VLB oraz jedno złącze 8-bitowe. W erze 486 królowało 16-bitowe złącze ISA, VLB z 1992 roku było krokiem naprzód, szerokość szyny to 32 bity, a przepustowość nawet do 132 MB na sekundę, uzależnione jednak od zegara procesora, co należało odpowiednio przełączyć z worką na płycie głównej. VL Bus, mimo iż nieporównywalnie szybszy od ISA, w 1995 roku zaczął już tracić na znaczeniu, ponieważ na rynek wszedł nowy i bardziej uniwersalny standard PCI. Zaczniemy od karty graficznej. Znany posiadaczom kart Voodoo producent Diamond model Speedstar Pro VLB oparty o chip Circus Logic 5428 z pamięcią o pojemności 1 MB. Występował również w wariancie 2 MB, co pozwalało jedynie na pracę w wyższych rozdzielczościach w systemach Windows. Nasza płyta główna posiada tylko jedno wejście 5-pinowe DIN dla klawiatury, co jest standardem, resztę portów należało dołożyć. Do tego celu potrzebowaliśmy karty wejść-wyjść, inaczej Multi-IO. Dodawała ona również porty równoległe, szeregowe czy np. port gier, który spotkać mogliśmy również na kartach dźwiękowych. A jak już o nich mowa, to ostatnim i najdroższym elementem zestawu jest karta dźwiękowa Creative Sound Blaster 2 Pro, model CT2600, aktualnie wyceniana grubo powyżej 1000 zł, przez wielu uważana za najlepszy model pozbawiony szumów. Oczywiście posiada również słynny układ Yamaha OPL3.
Karty Creative były drogie, ale istniała już spora pula odpowiedników, klonów zgodnych z Sound Blasterem, a co lepsze posiadały już nawet syntezatory FM od Yamahy. W BIOSie za wiele nie znajdziemy, większość parametrów określamy z workami na płycie głównej. Możemy tam ustawić zegar, zainicjować dyski oraz napędy, czy ustawić parametry dla trybu pracy pamięci. Dzięki gotowym profilom możemy uruchamiać wszystkie gry, zarówno te wymagające pamięci rozszerzonej, jak i konwencjonalnej. Jest również Windows 3.11. 3D Bench to taki 3D Mark tamtych czasów. I osiągamy całkiem przyzwoity wynik dzięki karcie VL Bus 43 fps. Dźwięk PC Speakera z 286 nie przypadł Wam do gustu. Sprawdźmy więc, jak brzmi Sound Blaster Pro. Oto demo przygotowane przez producenta firmę Creative. Creative Labs presents the Multimedia PC Soundstage. A teraz zajrzymy na szybko do Windowsa 3.11. Oczywiście z poziomu Windowsa również możemy uruchamiać aplikacje. Sprawdźmy może mojego ulubionego Prehistoryka 2. Prehistoryk 2 zbudowany został na dedykowanym silniku 2D, obsługiwał płynne przewijanie ekranu i bardzo ładną animację sprite'ów. Prehistoryk 2 uważany jest za jedną z najlepszych platformówek i do dziś ma grono wiernych fanów. Mimo kolorowego i zabawnego wyglądu, gra potrafi być naprawdę wymagająca. Niektóre poziomy i wrogowie wymagają precyzji i dobrego opanowania mechanik. Nigdy nie udało mi się jej ukończyć w całości. A jak w tej konfiguracji poradzi sobie Doom? Bardzo dobrze, ten zestaw z rozbudowaną pamięcią cache L2 jest skrojony pod Dooma. Na ustawieniach wysokich gra działa bardzo płynnie. Doom wprowadził dynamiczne oświetlenie, które zmieniało się w zależności od odległości od źródła światła. Przejdźmy na szybko pierwszy poziom. Doom domyślnie działał w rozdzielczości 320x200 i był to standard dla komputerów PC w tamtych czasach. Tutaj małe wtrącenie. Do sukcesu Dooma z pewnością przyczynił się sposób jego dystrybucji. Grę mogliśmy otrzymać całkiem za darmo w formie wersji shareware'owej na 2 dyskietkach, które zawierały tylko i wyłącznie pierwszy poziom. Sprawdźmy jeszcze Quake'a.
Quake to już era Pentiumów, to tytuł, który pogrzebał DX 2. W najniższej rozdzielczości mamy swoisty pokaz slajdów. Dajcie znać w komentarzach, kto grał w Quake'a na 486. Wing Commander Academy z 1993 roku to pozbawiony fabuły z poprzednich części symulator lotów kosmicznych, z przepiękną grafiką jeszcze nieco poprawioną względem poprzednika. W 1993 roku gra musiała robić wrażenie, mamy możliwość przełączania widoku, możemy spoglądać na boki, za pleców lub całkowicie przełączyć się na widok z trzeciej osoby. Nie potrafię w to grać, wygodniej byłoby z pewnością na joysticku. Gra była oparta na grafice 2,5D, czyli podobnie jak Doom ze sprite'ami, obiektami 2D renderowanymi w przestrzeni 3D. Trójwymiarowość jest więc tutaj wyłącznie genialnym, ale optycznym złudzeniem. IndyCar Racing z 1993 roku to rozbudowana gra wyścigowa, która do prawidłowego działania w rekomendacjach miała już karty VL Bus. Stosowną informację znaleźć można było również na pudełku z grą. Aktualnie graficzne feature'y wszystkie mamy na on, gra działa płynnie, chociaż drobne dropy występują. Jest kompleksowy garaż i multum ustawień, możemy regulować przednie i tylne skrzydło, zmieniać parametry silnika, dotankowywać paliwo oraz zmieniać opony. Jazda wymaga sporo praktyki, a ustawienia bolidu podobno odzwierciedlały to, co czujemy na torze. Commodore Keen to czwarta gra z serii Commodore Keen i pierwsza z drugiej serii Goodbye Galaxy. Opracowana przez id Software, została wydana w 1991 roku. Graficznie nie zachwyca, jednak gameplayowo jest to niezwykle dopracowany platformer z przewijaniem bocznym. Nie miałem przyjemności grać w nią wcześniej, ale wiem, że ma tutaj swoich zwolenników. Poprzednio pokazywałem Wam kultowego Prince of Persia z 1989 roku, teraz czas na sequel. W Prince of Persia 2 w stosunku do pierwowzoru kolosalnie poprawiono grafikę oraz oprawę audiowizualną. Jedynkę zna chyba każdy, a czy w dwójkę graliście? Gra jest trudna, możliwe, że nawet trudniejsza od jedynki, ale też dużo bardziej dynamiczna. Z tego co czytałem, większego sukcesu nie odniosła. Efekty dźwiękowe takie jak odgłosy walki czy kroków były teraz bardziej szczegółowe. System walki względem jedynki jest teraz dużo przyjemniejszy, walki stały się dynamiczniejsze. A tutaj jednak przypadek. Zobaczcie, wcisnąłem zły przycisk kucania i wyszedł całkiem udany unik i szybka kontra.
F-15 Strike Eagle 3 to gra symulacyjna wydana w 1992 roku. To trzecia i ostatnia odsłona gry, jeden z najbardziej zaawansowanych symulatorów lotów bojowych na PC. W chwili debiutu gra zachwycała swoją grafiką. Rozgrywkę zaczynamy w hangarze, gdzie instruktor wyglądający trochę jak Brad Nicholsona pomoże nam wdrożyć się w misję. Pominiemy to wszystko i wzbijemy się w powietrze. Ponownie przydałby się joystick. Momentami nie chce się wierzyć, że 486 może wygenerować taką grafikę. Podobnie jak w przypadku Wing Commander możemy przełączyć widok na dowolny sposób. Dziękuję za uwagę i zapraszam do wspólnej dyskusji w komentarzach. Porozmawiajmy o 486 i innych procesorach z początku lat 90. Dajcie znać, jakie wy macie wspomnienia, jakie procesory siedziały w waszych PC-tach. Do usłyszenia już niebawem. Jeśli możesz, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Trzymajcie się, pozdrawiam, Mani z kanału Manitech.